Piste! Onks mun pitänyt mikä olla? On niin, joku kekki leit sellaista vaikka kun istutaan. Niin. Nyt on Selina esimene on mulle kirjoitettu Hiu Mauks, yksi luku. Ja se on muun muassa puhastoita, että pääpiiri on, kui hiuma kummuli käis. Kord hiuma käis kummuli. Ja pori oli ratta rummuni. Kõik roomasid seal pori sees ja hoidsid vaprat nägu ees. Kuid kõige raskem oli naistel, sest proovi käia päeva paistel, pea aras pidi kintsud paljad, sest see liik nägemise varjab. Sest ajast nii on asjakood, et saare kõige suurem mood on tunked kirsad vanas oli nii kasvõi nagu pidi roli. Ja nüüd on ekstra mulle kirjutatud meie külikesele üks väga ilus lugu. Ma muidugi tegin suured järelpärimised ennem, et kõik oleks tõde ja õigus siin, mis siin kirjas on. Pealkirjan Külli Hiiumal. Tore naine on siin Külli, kes riietuses kannab tülli. Mehi muud kui laidita, ei saa läbi nendeta. Hubidest on kontab ringi, kandes punarohelisi kingi. Meestele seal silma teeb, omal veri rõõmsalt keeb. Meenub tal üks mees, Hareegel. See siis vannutab kõik meeled. Hubist koju kõnnitab ning terve tee seal tõnnitab. Et olid ajad, olid rajad, mehi rohkem kui ta vajas. Nüüd on tulnud vaikne tund, kus meestest näeb veel ainult und. Tore naine on siin Külli. Ma tänan. Se on väga hea info.